тұрғанына қарашы нәрі. Нәрі қарашы, басқа да тұрған. Қолпан тұр, әйін олы? Ла, аяғым ана, аяғым. Басты ешеріне сұқымады ма? Басым, на жерге жығылдым ғым елге. Артымнан қап кетті, білмеймін қаяғыма қаққан. Артымнан бірден болып кетті, қашып кетті. Бар ғо? Қашып кеткен жоқ еш жаққа. Жаң, есен аға, звандағы Ашқан ба ішін? Ашқан жоқ, қын дізем. Е Аллах, Құдайым ай, е Аллах. Құмат қыл жүрбет жаңа, айын ерін апа. Е Аллах. Мені сол кетті, мен сол кетті деп. Мені мысқылдап тұрттырғаны қаран енді. Күйу қақ кетті, қашып кетті. Қашып кетті. Қақарып тұрттырды, қашып кетті. Қасен бай, Құдайым ай. Бұл сен жат болды. Бұл сен жат болды. Сен бұл ажырай жұқ қақыда, ей? Құдай ма, ей құдай. Аяғын қалам ой. Құдай ма, бұрпайтын әндердің. Аяғын. Аяғын. Кет, бап демет. Аяғын. Ойбай, аяғын айтылым. Мінекі шофер, міне еш жаққа қашып кеткен жоқ, міне тұрыпты шофер, тұрып тұрыпты мінекі. Көрді міне, тоқтадым мен міне, қара жүгірді әлді ме? О, әне, өзіне өзі қылды. Өзіне өзі жүгіріп кеп әлді ме сәкір тоқтасам. Міне, жатшы, жаңа соттан шығып едік шылардың үстінде. Өзі кеп әлді ме жүгіріп машинді зәйаланылады құрым. Машиныма жәбір келтіріп көтті азыр. Жатышы міне енді скорый шақырып атыр. Үшіне кеді бар? Гуалар бар, бәрі жүрді. Міне көріп тұрған неше адам бар қасында міне. Көрді ме әзері? Магазиндағы адамлардың бәрі көріп тұрды гуалары. Гуа боламыз деп тұрды. Бұрат, гуалық бересі қой, әлтімас. Қақиқатты айталасы қой? Қапы олма,